现在我们来给你介绍我们的月饼。这个的话是我们的榴莲月饼，我们现在是买，这是20年以上的老树榴莲月饼，然后现在是买1盒88，2盒的话138。我们还有送这4个小个的，你看很美的，它的盒子是这个 golden bar 的。那另外一个呢是这个的话是我们的30年老树的榴莲月饼，我们会把它装在这个榴莲的盒子里面，很好看的。然后是买1送1哦，168。Thank you。来，老板可以看一下我的梅登丁，它这边呢，我们这边是这样子卖的，它这边我们是根据这个 bag 的价格来卖。比如说你想要这个是吗？然后你就可以任选这边7个里面任选4个放在里面，就这个月饼的价格。然后我们的这个呢，它是 Japanese Umotoma 的，它是比较 special 的哈。这边也是有 sample 可以开。然后这个是 less sugar 的，这个没有肉，是 less sugar， 这个 butter 没有肉，是 less sugar 的。然后这个有肉的也是有，还有2种版本。然后我这边还有其他的，不过这个就是不会跟前面的 mix 了，这个是有几种口味，你可以跟单独这边 mix， 然后我们就可以给这个盒子。这边也是有，这个是冰皮的，不过我们现在还没有货啦，还是可以 pre-order。哦。This is our best seller. This is the cinnamon cake, and this is the red bean. So now we will do a promotion. We will have 2 pieces, then we will discount 15%, and you can get this bunny best. Okay. So if you buy 2 sets, we will discount 20%. So we have a lot of the favorite you can choose. This is all our traditional mooncake. Yeah. Then we have the chocolate, matcha, and red sesame. Then this is our best seller also. This is the lava chocolate. So you can come and grab it out in NEX Serangoon NEX. Take a look. We also have the selling the ice cream cake. So we have the musang king, red sesame, and pistachio.
你还看中这个啊？这是什么口味啊？Same price as Taka, right? 我们今天第一天，如果deliver，连买2个，要，你可以不要的先，可以啊。Maybe 10 to the back. I see. 7 and I got you guys. 你是吧？还。